Perintah Sarawak dengan Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak JKMS udah nyikap logistik enggau pengawa napi Monsun Timur Laut 2025-2026 dengan pengawa nyendia ke infrastruktur bantu ke cukup selampur negeri. Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah, bisi 661 palan ngenduh PPS, nakak kediatu lalu 31 itik palan nampi penusah ngenyit, udah disikap ti ulih berjalai ke pengawak sebarang maya. Dan Kebajikan Masyarakat telah mengenal pasti 661 pusat pemindahan sementara di seluruh Sarawak dan mempunyai stok bantuan mangsa bencana di depo simpanan keperluan bencana Samarahan, sebuah mini depo di Miri dan sebuah di Lawas, 16 buah stor bencana di Pejabat Kebajikan Bahagian dan Daerah serta 31 pangkalan hadapan bencana di Sarawak. Ia pada munyinya Maya nyimpul jaku upis Menteri ia. Bak perkara berkaul ia madah hari Januari nyentuk 30 April 2025, JKMS sudah merik bantu 21.1 juta ringgit ngagai 168,574 orang tasah penusah ngenyit di Selampur Sarawak nyengkom ketegal ampuh bah, tanah tusur, kudi enggau angus.